West Bengal ni patimungno cherwi nainani bagwi BJP ni hakotor President JP Nadda, MP Biplab Kumar Deb ni twidulmung bai khorok brwi ni kaisa committee swnamjakha. Phaisalo committee ni members rok BJP ni hakotor President ni thani o report rikha. Phaisalo social media ni bisingtwi MP Biplab Kumar Deb swikha, West Bengal o Trinamool Congress ni sipai rok bai chopropjakmani joto report rokno BJP bodol ni hakotor President JP Nadda ni thani o joma rikha. O report o saklaijakha, gonotontro tei hasteni lukurokni safety ni bagwi montri okra wngwi swmai naharkha Mamata Banerjee. Phiyaba Trinamool haphang gonotontro no norwi thwngrwng hapharo kaisa hamyani boyar tubukha. Aboni logi o report o teibo swijakha, Trinamool haphang kebengnai bodolni ojama tei sipai rokno chopropwi tongo. Trinamool ni gunda rok bai sikri sokro tei chopropjagwi tongmani abo kaisa belai kheno lachima songsa patimung. Aboni sai phano teibo lachima songsa patimung wngkha Toposili jatini bwrwi rokno romphrebmani. Khoroksa bwrwi montri okrani naikolmungo abo hai khe patimung wngmani abo belai kheno lachima songsa. Trinamool ni thani o bwrwi rokni kunu borom kwrwi. Borokni thani o chongmari o kwplai wngnani no jotoni sai kotor. Bureau Report, Kok Khorang.